Mae egni diwrnod cynta'r ffairia wedi bod yn ardderchog a mae'n parhau ac yn cynyddu bellach yn dwy. Mae'r Pencampwriaeth eto wedi dod, yr adran by y Merlod Cymreig, ac i'n atgoffa nawr, mae modd i'r cynta a'r ail o bob dosbarth i ddod nôl yn dos. Ie, mae yna hawl i 8 ddod nôl yma i gystadlu. Weithiau mae'r ail yn ddod yn ei flaen, ond ddim o rheidrwydd, to. Ie. Pam na falle fydden nhw'n dod? Dwi'n meddwl falle, bydd lot o'r ein wedi gwylio'r classes yn barod a meddwl falle, wel, os i'n ail, ond mae'r safon falle, os gyda'n gobeith yn y Pencampwriaeth. A neu, jyst falle bod y ceffil, mae wedi dod efo swclod, achos bod nhw'n ifanc. Mae wedi bod yn diwrnod mawr iddyn nhw, a dyn nhw wedi blino. Os yna pwynt ydyn nhw'n ôl i siro nhw wedyn yn y dosbarth. Felly, mae'n dibynnu, mae amgylchiadau yn gallu newid ac pob un wahanol. Ond braf cael gweld bod yna rhai oedd yn ail wedi dod nôl i gystadlu. Felly, falle bod nhw'n meddwl falle bod gen nhw siawns o gipio wobr yn y Pencampwriaeth. A mae'n bwysig... Cael hyder. Cael hyder, odi. Ond mae'n bwysig hefyd gwrando ar y creaduriaid ac ar sylwi arnyn nhw os dyn nhw wedi cael digon gan gofio bod nhw'n ifanc. Yn bendant. Dyma ni yr ebol blwydd oedd yn ail Clanmil First Impression. Ti bron gyda colli gafel ar dy lyfr. Dyma ni Gareth Lapin yn dangos. Libby Grota, gyda'r ebol enillodd y dosbarth cyntaf yn yr adran yma, sef Cadlan y Valley Jackpot. A wy'n cofio gweld Libby Grota mewn cyfrwy yn y prif gylch yn groten ifanc iawn fan hyn yn y sioe. Wedi bod yn hynod llwyddiannus ers oedd hi'n ferch fach yn cystadlu. Fe nillodd i'r cute factor yn sicr hefyd yn ogystal yn dod. Yn bendant. Catrin Bigley yn dangos llan ar Rhythm and Blues oedd yn ail yn y dosbarth i'r ebol esu. Felly pob un o'r rhai oedd yn cystadlu wedi cael cyfle. Dyma ni yr un enillodd y dosbarth i'r ebolion y blwydd, sef Thistledown Red Bull. A mae yna gyfle nid yn unig i'r beirniad i gael asesu unwaith eto cyn penderfynu ar yr enillydd, ond hefyd i'r dorf sydd wedi ymgynnull o gwmpas y cylch. Mrs Vicky Stevens sydd wedi bod wrthi y prynhaw yma, dyna hi yn beirniadu yr adran by y Merlod Cymreig. Lly wrth i ni edrych arnyn nhw ochr yn ochr i atgoffa mewn Pencampwriaeth, dos na ddim trefen ar y dechrau nagos. I fewn mewn unrhyw drefn, a be fydd yn digwydd fydd y beirniad yn dewis y pencampwr ar is pencampwr, yn rhoi cyfarwyddiadau i'r stiward, a wedyn fydd y stiward yn torri nhw ymlaen wedyn yn y dosbarth. Lly, dyna'r olygfa ar hyn o bryd. Wrth i Vicky Stevens bwyso y mesur pa un o'r rhain fydd yn mynd a Pencampwriaeth y Merlod Cymreig. Mae'r Pencampwriaeth yn parhau fan hyn ynghylch y cyffylau. Y dorf ac yn ogystal y beirniad Mrs Vicky Stevens yn cael golwg manylach ar yr rhai wrth gwrs mae wedi cyfarwyddo nhw dipyn erbyn hyn. Vicky Stevens fel mae'n debyg bod hi wedi gwneud penderfyniad. Reit, ble wyt ti'n mynd? Dwi'n mynd ar gyfer am yr yboles. Oedd y ti'n licio pan ddoth o fewn. Long halves jet noir. Ti'n mo beth? A finne hefyd. Ond pwy a wyr? Dewch i ni gael gweld ble ei Vicky Stevens mae wedi mynd yn wahanol, odi? Yr ebol blwydd yn mynd ar Pencampwriaeth. Ac yr eboles oedden ni'n licio ar gilwobr. Ond mae'n braf mewn Pencampwriaethau gweld y safon ochr yn ochr i'w gilydd ac yn dangos y dosbarthiadau arbennig sydd wedi bod yn ystod y dydd. Wel, Thistledown Red Bull sydd yn mynd ar Pencampwriaeth. Cael ei arddangos.
yn cael ei arddangos gen Josh Hampson. Ac Alison Wright yn berchenog balch iawn, wy'n siŵr. Well, Josh, earlier you told me that you'd always been the bridesmaid, never the bride, and now you are champion of the Royal Welsh Winter Fair. I've been in these championships, but to win one, it's just an amazing. So just so proud of the horse and his owner. She's put a lot of faith in us, picked him up as a foal. Yeah, I'm just trusted. I picked him out, she said yeah, and then the rest is history, really. It really is. Now, the other question is, are you busy tomorrow? Because you now have a Supreme Championship. Well, I've got a C and a D already, but I'll be here anyway now. You will indeed. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Enjoy every second. Thank you very much. Diolch. Mae ennill dosbarth yn felys, so mae ennill Pencampwriaeth yn brofiad melysach byth. Dyma ni, Pencampwr y Merlod Cymreig, Thistledown Red Bull, ac Alison Wright yn berchenog hapus iawn. In reserve, we have one horse, Sioe, property of Joe Filwer, and shown by Oliver Birchall. Llongyfarchiadau mawr i Pencampwr, yr Ebol Blwydd ac y Cyw Fanw yn derbyn y gil Whopper. Ac ar y nodyn yna, gael diolch i'n beirniad. Can I thank our judge for the section, Mrs Vicky Stevens of the Annandale Stud, for her judging work this afternoon. Are we very much?